पुलियानो सानाय जेकुनु borokno chela ebake bwrwino tonglai manjak hankhe je romnai borok rok borok tesia o bwrwino rikhukjawi nainani abo kuno odhikar dotong. Jotona lamsugani wati sanalo nor hinke pulian sim la jora kahamke khnadi tei kahamke bujinai. Jodi nang video no skip khai naikhankhe nang o kokni je video main kok tomani abono bujigalak. Aboni bagai nang video no skip khaioi kahamke nadi. Hingai screen no kahamke nukui tongma khana abongkha kaisa tonglai manjak mani. Tei abono ang norno kahamke kok kolok mano kisaja sama bake bujirina bage try khane te nor abono kahamke nadi. Pulia sekang o chelate bwrwi borok khorokni hamchak lakya tei abono lo chelabai bwrwi bolongo thangka borokno bolongo thamonugui parani je kamio tongnai borok rok mokol gdaljak yangai nachom lakya nachomani ulo borokno romui mankha khoroknei je hamya samungkhai tongmanukha o chelate bwrwino o jaga hamya samung tamungkhana nor kahamke wansugui buji mankhana hinui ang asa khaio chelabai bwrwi aro thangka bolongo thangka hingke tam sanai buji sidi abo. Apuro borok no kamini je loko borok tongnai rok o chelabai bwrwino tonglai manjak hinui romkha tei abono lo chung nugui mankha je o bwrwino hamya samungkhai romnai o borokni tomung tamungkha hingke bo tangei o bwrwini rino khukjawi naina nangkha bo sasiman tongo o bwrwi tei masa chelabai tongui manjakha kahamke saiman tongo bo tei tangei o bwrwini aro thangei ri khukjawi naina nang tabu kubui kok hingke abo se o bwrwini se tomung saya wngwi norok bono romkha tei norok to borok kaham norok borok kahamni bisingo se boini bwskango o bwrwino ri khuka tei ri khukjawi tisaka tei aroni bising photo bukha video tisaka tei YouTube Facebook aboti kahai jaga rogo norok kwbangma jaga viral khaikya aboda borok kaham rokni tomung tei abo norok da je chini Tripura jero kaham phwrwngnai borok dol drop norok bhaina kahamke khnadi kahamke bujidi ang norno barbar sawo kahamke khnadi thikno o bwrwi tomung saya manekhe bo tonglai manjakha aboni bagui parani je sikla je bura tongnai chini borok jotono romui o bwrwino bwskango tobukha aboni bagui je o bwrwino ri khugui boini bwskango je taisa khaklap kopromnani hayaka ba je Facebook YouTube aboti kahai jaga viral khanani akok yablei thikno manjakha o bwrwi hamya samungkhai tei bono tamoni bagui viral khaitaiba amsuk se norok chini dophani bagui chini Tripura jeni bai kaham nayo hinke viral khaipono norok kisa mukhango bwlar phono rikhamo sijak yakai phono rikhamo tabuk kubui kok hinkai abose thikno norok o bwrwino samung hamya khai tongmani romui mankha tei norok ke tam khaikya video chakha camera chakha aboni ulo tam khaikya boini bwskango se norok le direct yak kopromkha riti saka hinke norok sutebo sana thangka hingke lokoni bwskango rom premani kalayo bujikha abo kahamke wansudi norok le video chakha camera tisaka tei bwrwino riti sawoi buino phono ka amsuk borok kwbangmani bisingo norok abo borokno je buino tam sanamo chung abang semia norok wansukana je chung o borokno hamya samungkhai tongmani romui mankha chung belai kaham samungkhaikya norok abotui rok phono wansukmankhana tei ang bahaino akongna sanai norok belai samung kaham khaikya phiaba norokni je character abo belai hamya norok borok kahamni bisingo se je o bwrwino gana o thangui bini bwsak tangkha tei je bini tam rok khaikya amsuk saliyang tei bini ri rok je khukjai phono ka video jaga photo jaga o aro norokni character belai hamya wngkha ang abono sanai norok thikno samung kaham khaikya phiaba o bwrwini thani gana thangui je video ti sawoi ri khukjamani abo belai chaliya abono sanai nongkhai buini bwskango o bwrwino rompre sompre khai tongmano je yak rok je bini main part tola saka amti khai tangui tongmano phiaba nong buino khai romkha je tonglai manjago hinui nongle lokoni bwskango se o bwrwi je rompre sompre khai tongo nona khai saborom nai nini abo se tebo chaya je buini bwskango bono insult khaimani kalayo jodi o bwrwi tabuk norok bai je amsuk lachimung rijagui je ri khukjai phunukjamani video ti saka norok je photo bukha amsuk norok viral khaikya o kono lachiwui o bwrwi tabuk kono mungsa wngkha hingke sabo majra berjaknai
Video ni main kok abono thikno norok o bwrwi je tomungsa eno romka abo belaki ang norok no o jagao support khayu phiaba norok je o bwrwi ni gana o thangui norok je rompre sompre khaiye ri khukjaka te je bini body tangkha a jaga je norok ni character no nugui ang norok no o jagao belaki support khaya aboni bagui ang o video ma swnamka te dol rok norok bahano ano comment kaisadi norok bahano jodi norok ni mokol bwskango kebono tonglai manjak mani nugui tongkha romka hinke norok boda je o chalarok kahaike o bwrwi no ri khukjawi tisa nainai te jodi norok bono samung hamya khayu hini saiman tongui tesa gana thangui bini bwsakno rompre sompre khainai te je bini ri khukjawi tangnani bini body tangnani abor kuno nada nangjak norok ano comment box o comment kaisadi jodi tonglai manjak hinke o bwrwi no camera video chagui ri khukjawi bwsak kopromoi tangnani abo kuno nada nangjak example 1 sudi o chalarok hinke o bwrwi no ri khukjawi bwsak koprom tongmano hinke o bwrwi hinke bini hamjama borok kuno mungsa ongui maya haida abo just example si kaham ke khanari abo example si jodi no tomungsa ya hinke o bwrwi no thapra phungja phungni ruwi nogo kaham ke phwrwng rohori phiaba viral khaimani belai ke chaliya ani kok samani kun mungsa jaga chairok sajak tongkhaike ano nakardi aboni bagi ang belai ke sorry sano।